Impulso Ekonómiko ta presentá pa Star Motors Bonaire. Pueblo di Boneiru, un bia mas Impulso Ekonómiko den bo sala, den bo kas. Tur siman ku nos bin bèk, nos ta bin ku un proyekto di idea ku ta riba Boneiru den mundo komersial i sigur pa bo konsumo informá i dediká. Ami ta Hans Els. Den bo Impulso Ekonómiko awe nos tin un programa sumamente interesante pasobra e ta toka teknologia, teknologia di transporte, teknologia di outo. E outo ku bo ta kore e ta Un outo ku ta moderno òf ekológiko? Awe nos tin e programa di nos patrosinante di tur siman, Star Motors, e kompania ku ta trese outonan pionero i teknológiko inovativo riba nos kayanan di Boneiru. Awe nos tin e branch manager, señor Roberto Feira, ku Ta e gerente general aki di e kompania Star Motors, nos patrosinador di tur siman, ku ta bai papia tokante di nos outonan riba karetera i loke e ta ofresé komo transporte di nos kareteranan di Boneiru. Señor Feira. Un saludo na tur bo televidentenan i un danki spesial pa e invitashon na bo programa. Danki pa a bini pasobra naturalmente bo ta patrosiná nos programa pero ta importante pa e públiko, e e konsumidó boneriano sa kiko bo ta ofresé. Naturalmente e spòtnan ku nos ta pasa ta ta mustra klaramente ta kiko e ta pero Tin bia bai den e nitty gritty, e detayesnan ta importante, pasobra un ta un propaganda nos ta hasi, ta un informashon general tambe ku nos ke duna ku unda mundu ta avansando, teknologia ta avansando i inovashonnan ta yegando Boneiru i nos mester sa di dje. Sí. Señor Vieira konta nos kuantu, ken ta bo? Kuantu tempu bo tin den e industria outomotivo? Bon, ami ta Roberto Vieira, mi ta desendiente di imigrantenan portugues di Madeira ku a stablesé nan mes na Kòrsou na dékada di añanan sesenta. Mi a nase na Kòrsou, mi a studia na Kòrsou, kaba mi a sigui kontinuá mi estudionan na Merka kaminda mi a hasi Business i Automotive Technology. I for di aña 92 mi ta den e sektor di outo. Dus ya mi tin 30 aña kaba den e mundu di outo. I bo lo bisa, basá riba bo esperiensia, bo kapasidat, bo ta un persona ku no solamente ta bende outo pa e kompania ku bo ta representá, Star Motors, pero tambe un hende ku por indiká ki tipo di outo bo ta bai kumpra. Pasobra hopi bia bo ta kumpra un outo Sin informashon. Esei abo por duna nos klientenan aki na Boneiru? Korekto. Ta asina ku den e trinta añanan mi a pasa den diferente departamento, dus mi tin eksperiencia den den e parti di service, den e parti di benta, di piesa. Anto tambe ta importante pa bo konosé bo produkto i ora bo tin un kliente pa bo wak kua ta e produkto adekuado na e kliente. No, no bende un auto djis pa bendele, pero wak si e auto ta locual e mester, locual ta bai yena su necesidadnan. Hopi importante. I tambe naturalmente e parti di comunicacion pa cu e cliente ta duna bo esey, pasobra Claro, claro. e ta, e ta, e ta un cos sumamente importante. So por ta bo ta cumpra un auto, pero mañan bo ta sinta den un auto tres, cuater aña, anto bo mes no ta gust'e mas. Corecto, corecto. Ta asina ku teknologianan ta kambiando praktikamente tur dia. Outonan ta kambiando. Den den 30 añanan mi a mira hopi kambio den outonan i i simplemente hendenan tin ora nan ta kumpra un kos pero despues di dos tres aña ya nan ke un algu diferente òf un teknologia nobo a sali anto nan ke keda up to date. Dus ta ta bon pa bo konsehá un kliente kiko e ta kumprando wak ta Kiko ta e e e nesesidat dje kliente pa bo hib'el den e outo mas perfekto pa su nesesidat? Korekto. I naturalmente bo ta representá e kompania Star Motors. Konta nos un tiki ken ta Star Motors, su propietario, kuantu aña e tin. Bo sa ta importante pa sa ku ora bo tin un kompania riba bo isla ku unda e ta representá kalidat, Pero tambe di e historial di e kompania tambe. So hopi bia nos ta pasa e parti ei voorbij i nos ta bira kumpra nos kosnan manera konsumidó. Pero e kompania, e historial, e kalidat ku e ta presentá, e esensia di e e propietario i su trahadónan prinsipalmente. Señor Vieira konta nos esei. Bon, Star Motors a wòrdu kriá, a wòrdu Abrí na aña 2007 na Kòrsou. Dus nan ta eksistí pa diesinku aña kaba na Kòrsou. E propietario ta un meneer ku tambe ta di desendensia portugues di Madeira. E meneer ki ta konsiderá un di e mekánikonan di transmission di mas famá den e área di Karibe. I te ainda ta sleutel riba auto, ke men un hende ku tin pashon pa auto. Anto mi por bisa bo ku mi tambe biniendo di parti di service kuné nos ta konsentrá hopi riba e parti di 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 tékniko, e parti di piesa, e parti di service pasobra un auto ta mesun bon ku su servisio. Si bo bende un auto anto bo no tin e know how, bo no tin un backup, bo no tin un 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 after sales ku por keda mantené e auto e ta bira un problema, vooral na Boneiru. I e filosofia di e kompania Star Motors ta esei? Ta esei, ta esei. Nos nos no solamente bende un auto, nos ta duna backup, nos ta duna service, nos ta duna tur eseinan pasobra e ta hopi importante. Ku no bon ta bende auto anto kla ato ya tuma bo auto bai kuné bo mester tin un backup i bo mester keda invertí den esei pasobra bo tin ku hasi kursonan bo tin ku invertí den special tools bo tin ku hasi tur eseinan ku ta hopi importante. I nos a komprendé den nos research naturalmente preparando pa e programa nos a hasi un research i nos a komprendé ku Don José ta gusta drag racing. Korekto, korekto. E ta un. I despensa i bo sa ku aki na Boneiru ta desaroyando e mundu di drag racing. Konta nos riba e parti ei. Korekto. Si, meneer Jose Correa ta tabata kere ta un piloto di Formula Uno, pero komo esei no tabata algu ku tabata disponibel na na Kòrsou, el a el a bai den mundu di drag race i no so e, nos nos onderdirecteur ku ta su yu tambe ta den Den drag racing y nos tin Star Racing Team tambe. Dus mi ta kere ora e pista di Boneiru keda kla, sigur sigur Star Star Motors lo ta representa akinan na Boneiru tambe ku e outonan di karera. Esei ta bon pa tende paso naturalmente bo ta komprende ku nos programa ta dirigí na desaroyonan riba Boneiru i tambe den e kaso drag racing ta un deporte sumamente gustá den nos regio I teniendo un team Star Motors di Boneiru nos por transcende e nomber Star Motors pero tambe Boneiru den e deporte pasobra nos tin gustadornan sigur aki ta un matter of time e e cu unda nos track di drag racing lo bini. Señor Vieira e marcanan cu Star Motors ta ta presenta na e consumidor E nos autobolistanan di Boneiru, konta nos un tiki di esei. Sí, aktualmente nos ta representá Great Wall, nos ta representá Haval i tambe nos tin MG. Den motornan di gasolin nos tin na e momento aki Great Wall ku Haval i nos tin MG tantu na gasolin komo na eléktriko na e momento. E Great Wall m'a ripará ku a kuminsá krese den e aspekto di Pick-upnan no? Mi ta mirando pick-upnan hopi bunita riba kaya. E MG tambe, naturalmente MG tin un tradishon hopi antiguo di Inglatera, hoy dia China ta, of e propietarionan ta chines, pero MG ta keda un auto interesante. I e Haval, sumamente bunita. Konta nos un tiki di e diversifidat ei. Bon, Great Wall, dus Great Wall Motors ta traha e pick-upnan plus nan ta traha Haval tambe, dus e ta mesun fabrika. Great Wall mi por bisa bo ku su kalidat. a bira hopi hopi bon. Nan tin un joint venture ku un multinacional, un marka aleman, kual nan ta traha auto p'e tambe, ku ta ku ta a mehorá nan kalidat hopi. I nan ta biniendo ku un par di pickup, nos ta biniendo ku e Great Wall Pur i tambe e e Great Wall Wingle ku ta pickupnan ekselente na un preis masha bon mes. Ku hopi features riba nan i e Haval tambe e Haval ta mi tin Haval mi tin un den showroom pará ku e auto asta parker ta parker su so e ta un preciosidad. MG ta un kompania di di Inglatera el a wòrdu kumprá dor di SAIC ku ta un di e grandinan den mundu di auto na China. I MG a drenta spesialmente hopi duru e aña aki na Europa ku e outonan eléktriko. Na e momento aki tin un demanda asina grandi na Europa debí di e guera, debí na e preisnan di kombustibel, debí ku Mayoria di Europa pa binti 30 ke bai kasi full na electric ku e autonan nan no por traha nan sufisientemente lié. Sí. No, i i un resientemente aki na Boneiru tambe nos gobièrnu di Boneiru a indiká ku lo ta e, laga nos bisa, e maneho, e polítika pa hiba Boneiru na 2035 na un isla liber di di autonan kombustibel. Korekto. Papiando di esei, naturalmente bo autonan, e autonan ku Star Motors ta ofresé, tin featuresnan tambe masha interesante, garantia, e garantia ku bosnan ta duna, m'a komprendé e ta e ta sinku aña, 100.000 kilometer. Korekto. Konta nos un tiki di esei, pasobra esei si mi no pa hasi ningun koperashon òf òf te hasta komparashon ku otro kompanianan na Boneiru, pero segun mi ta un algu tòg hopi ventahoso pa e públiko, no? Korekto. Nos ta dunando na e momento aki sinku aña òf 100.000 kilometer di garantia, lokual yega promé. E ta algu ku ta un un èkstra pasobra pa bisa e bèrdat nos outonan no ta duna problema pero ta bon pa bo tine anto di e manera ei tambe bo ta keda ku un proksimidat ku bo kliente dor di mantené su outo i zòrg pa e outo keda semper den bon kondishon. E ta algu ku nos ta ofresiendo. Tin otronan ku tambe tin garantianan semehante. Pero nos tin den nos tur nos produktonan. Ke men no solamente outo, pero pick-up tambe tur tin sinku aña di garantia òf 100.000 kilometer. Sí. Un punto tambe mi ta ripará ku e por ehèmpel e Haval ku ta un modelo sumamente bunita, prijs pa prijs, komparashon pa komparashon di outo, mi ta haña ku e tin featuresnan sumamente luho di outonan europeo. Korekto. Manera mi a bisa anteriormente, Great Wall Motors tin un parceria ku un fabrikante aleman grandi. Anto tin hopi featuresnan ku tin den e Haval ku ta featuresnan paresido òf igual, mesun teknologia ku e outonan aleman. Dus i bo mira features prijswise nos tin hopi bon prijs pa ku e featuresnan ku e outo tin. E outo tin hopi features sofistiká. Pa e prijs ke tin. I bon presentashon, no? Korekto. E ta un outo bunita, e ta un outo nechi, anto e tin hopi bon features. Awor laga mi duna bo un challenge den kontesta. Supongamos un un di nos televidentesnan ta mirando e programa awe i òf awe nochi den nan sala i si nan yega mañan seka bo nan bisa bo tende mi ke hasi mi a tende bo tur kos pero mi mes ke teste por? Klaro. Claro, bo awendia bo no ta cumpra nada sin cu bo test e prome. Dus bo ta bini, nos ta haci un test drive cu e auto. Mi por wak tambe ki colornan mi por tin available den momento ey pa cu stock. Pasobra nos tin nos stock hopi bia na Corsou. Anto eynan bo ta haci bo escoho y nos ke pa bo ta completamente satisfecho cu locual bo cumpra. Sí. No, i tambe naturalmente nos ta den fin di aña i natural tin e problemanan di transporte entre Asia ku nos hemisferio. Bosnan ta bezig ta ferwagt modelnan nobo ku ta bai drenta? Bon, resientemente nos a haña algun outo. Mi por bisa bo ku stòknan ta limitá debí na e problema di transporte. So tin biaha awor ki bo ta hasi un pedido di outo e ta tarda bo tres, kuater, asta seis luna pa yega. I bo tin ku tene kuenta ku e modèl yarenan, dus bo ta bestèl un kos, pa e outo yega den e aña e modèl yar, si no bo ta haña bo ku un outo overyear for yega, no. Dus nos ta bestèl awor ki kantidatnan. Nos ta hañando autonan konstantemente i sí, tin tin vários modèl nobo ku a bin awor aki. Ta tin di nan ku a bai mesora. Dus nos ta keda haña, nos ta keda haña konstantemente. Nos ta traha hopi riba kalidat i no hopi na kantidat. Dus nos autonan nos ta bin ku nan, nos ta sòru di entregá e autonan. Den bon kondishon, nos ta splika e kliente detayadamente tur e featuresnan dje outo, anto te ainda ta esei esei ta resultando pasobra nan ta hopi kontentu. I si bo topa un un hende ku tin un Haval òf un Great Wall riba kaya, puntr'é. Puntr'é kon e ta. Òf un MG, no Òf un MG. Puntr'é, puntr'é kon e ta. Sí. Papiando di kalidat, naturalmente un un kompania ku ta bende outo no por tin òf no por laga di tin un departamento laga nos bisa di di garashi, reparashon òf di servisio pa ku e outo. Kon kon ta ku bosnan departamento di servisio? Nos tin un departamento di servisio, nos tin hende di train tantu pa outonan normal komo pa outonan eléktriko. Mi mes tambe tin training riba nan. Nos tin un departamento di piesa tambe ku tur e E piesanan esensial pa service i nos tin nos warehouse prinsipal na Kòrsou. Ora tin un kos ku mester urgente nos ta laga bin for Kòrsou pasobra logistikamente ta mas fásil asina. Pero si nos tin nos departamento kompleto kompleto aki nan hendenan ku por traha riba e outonan Anto bo por kumpra ku konfiansa pasobra nos tin hende pa ta atende bo outo. Bon, mi tin ku bisa televidentesnan resientemente mi mes tabata tin un, laga nos bisa, un okurensia ku mi outo a para na kaminda i mi a yama don Vieira i a la bin ku su ekipo a la scan e outo, a la bisa mi delaste un tipo di Di puntonan ku loke a daña i tambe loke ku mi falta pa drecha i mi mester bisa ku tabata un eksperensia sumamente bunita pa bo wak nos yunan di tera ta atendé ku e outo i tambe pa wak e teknologia ku e ta presentá ku un bes bo ta haña sa kiko ta bo problema. Konta nos rápidamente riba e parti kon bo sna a desaroy'é. Sí, nos nos awor aki nos garashi nos no ta duna servisio solamente na nos marka, nos ta akseptá kualke marka di kualke outo. Tambe nos ta bai bezig ta branch out den otro kos, nos tin baterianan tambe, nos ta bai bin ku tayer hopi en breve. Anto sí, mi gusta, mi ta un tiki detayista, anto ora un outo bini mi gusta hasi un kos kompleto, wak kiko e outo mester, informá e kliente. Eduká e kliente, bisa e kliente esaki ta prioridat awor aki, esaki bo por hasié en segundo plano, pa e kliente tambe disidí ora ku e informashon korekto kiko e ta bai hasi ku su outo. Den e kaso manera e outo di manehans, nos a wak detayadamente, a duna nos konseho i a hasi un plan di atake kon ta bai drech'el. Sí. Mi mester bisa e un eksperensia ta promé bia mi ta eksperensi'é, mi tin hopi aña Ta kore outo i e rapides ku nan a traha riba dje i mi mester bisa un marka ku no ta esun ku nan tabata òf ku nan ta bende, esun di mi tabata unu ku mi ta kere ku mi mester bai kambi'é pa un Haval pasobra kere mi e outo Haval ta sumamente bunita. Bo opinion over di nos merkado outomobilístiko? Nos tin un lei di tráfiko resien tambe, tres, kuater aña. Kon bo ta mira e vishon di e e nos eksperiencia outomobilístiko aki na Boneiru? Bon, lokual mi ta mira i lokual mi ta spera ta ku segun nos kayanan bai drechando, nos outonan tambe bai drechando den sentido ku tin hopi outo ku ta kore na Boneiru ku ta hopi unsafe. Mi ta kere ku poko poko mester bai introdusí leinan ku ta bai mas den aspekto di keuring di outo, bai na e aspekto di safety di outo, ku ta bon pa nos tur. Anto tambe mi ta kere ku den futuro. Lo bai tin hopi mas autonan eléktriko i teknologianan nobo ku ta bai surgi, anto surgi hopi lihé den e próksimo añanan. Laga nos tòg toka e parti ei, no? Bo a menshoná keuringslokaal. Bo ta haña ku Boneiru tin mester di un keuringslokaal? Bo sa, mi a traha na Europa, tambe den sektor di outo, anto nos tabata hasi pre-keuring ke koni na un garashe basta grandi, anto mi ta mira hopi outo ta kore ku ta hopi unsafe aki na Boneiru. I meskos ku bo no lo bai supermarket kumpra lechi ku vervaldatum bo ya pasá, bo no lo kumpra karni dañá. Dikon bo ta tuma e risiko di kore ku bo famia den un outo ku bo sa si e outo tin un aksidente e probabilidat di e ta mortal ta grandi pasobra bo ta kore ku un kos ku ta unsafe tur putrí. Vooral putrí. I putrí pero tambe den mi esperiensia di mi mes outo ba ba saka e e laga nos bisa e fayo, pero ba saka otro fayonan na kaminda. Entonces ami lo bisa pueblo den e kaso aki pasa seka Star Motors laga revisa bo outo pasobra debí ku nos no tin un laga nos bisa un keuringslokaal semper lo ta bon i por ta no mesora bo tin mester di repar'é pero e teknologia ta ku ta eksistente na Star Motors sin duda Na laga nos bisa faltando un keuringslokaal aki indirectamente bo por haña sa ku bo outo di kualker marka lo lo por ser revisá i ku unda poko poko bo por drecha bo outo pasobra den e kaso aki koriendo insigur ku bo famia i kousando un risiko pa otro hende riba karetera e ta un kos preokupante. Klaro, klaro, klaro. Sí, i i i bo ta haña ku den nos lei di tráfiko mester añadí puntonan interesante den e aspekto di inovashon i teknologia pa futuro? Kiko lo bo lo bisa un kos ku bo lo ke mira rápidamente pasá den e lei? Bon, wak, e parti di keuringslokaal mi ta kere ta un kos urgente. Mi sa ku ta un algu ku ta difísil por ta den un den un pueblo chikito manera Boneiru ta, pasobra ya bo ta ñaba kende bisa bon ta e koi kareda aki e persona tin, bo ta bai keure af, e pober no tin manera, pero tin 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 kosnan ku mi ta kere gobièrnu por bai hasi pa insentivá e hendenan i pa nos vernieuw nos wagenpark na Boneiru. Absolutamente tin hopi kos outonan ku ta kore ku lo mester sali for sirkulashon, pero yuda e hendenan pa yega na un outo nobo. Mi ta na bo por ehèmpel na Europa a bini un un lei un par di aña pasá kaminda bo por a laga sloop bo outo, anto gobièrnu tabata duna bo un un balor di 3000 euro na un chèk ku bo por a usa pa bo kumpra un outo nobo. Ainda tin? Sí, anto e sèn ei ta bai riba e invoerrechten dje outo, osea, ora bo ta bin kumpra e outo serka mi, ku e chèk di gobièrnu ei mi ta paga invoerrechten di e outo. Korekto. E outo ta bira mas barata pa bo, Korekto. e ta bira kasi manera un down payment, bo ta haña un finansiamentu muchu Sí, mas i fásil. no esei so, den e aspekto ku bo ta menshoná, di ku nos ta parti di Hulanda, nos por trese hustamente e regulashon, e provishon ei, anto hasié útil. Pasobra aki bo ta paga invoerrechten riba bo outo. Korekto. I den e kaso aki un provishon asina lo stimulá hustamente e hendenan ku ta di ménos posibilidat di kumpra un outo nobo ku por trese e outo. I mi ta kere ta un bon punto pa e outoridatnan ku ta skuchando nos awor aki pa tene kuenta ku den e lei di tráfiko ku nos tin A la keda solamente na outonan kombustibel i den e kuadro di nos, laga nos bisa, futuro inmediato, mi ta kere e loke señor Vieira ta rekomendando nos, basá riba práktikanan mes di Europa, basá riba práktika di Hulanda, mi ta kere ta bale la pena nos bai kuminsá mira esei. Siguridat, baha e risiko i duna i avansá den progreso. Señor Vieira, terminando, duna nos bo bo vishon riba Boneiru. Bo sa, mi ta mira Boneiru ku hopi potenshal. Es mas, ora mi a bin ku e outonan eléktriko mi no a verwagt e akseptashon i demanda ku ta ku lo a surgi ku. ku outonan eléktriko manera nan el a bai. Ma mi ta tin un stòk limitá, nan a bai mesora. P'esei nos awor aki komo Star Motors nos ta bezig, nos ta bai invertí hopi den e parti di outonan eléktriko. So mi ta bira ku esei ta bai bira e futuro. Nos ta bai trese, nos ta bai trese diferente tiponan di outonan eléktriko, tantu outonan pa pasahero komo outonan komersial tambe. Anto mi ta kere mundu lo bai kambia hopi den e próksimo añanan. Por ta no pa mi tempu òf no pa tempu di meneer Hans, pero mi ta mira ku den den e próksimo binti pa trinta añanan mi ta kere nos no lo bai kore outo mes mas. Lo bai bira tur kos lo bai bira outónomo, lo bo ta bai tin un app kaminda bo ta yama un outo bin buska bo na kas, bai hiba bo na trabou. Anto básicamente e ta bai bira un kos asina. Mi no ta, mi ta mira hopi kambio ta bai sosodé hopi lié den futuro. Bon, e kambionan ei t'ei kaba, ta simplemente nan no a desaroyá nan na masa i den e kaso ei nos laga nos klousurá ku e parti ku gobièrnu ya a stipulá pa 2035 nos lo ta liber di outo kombustibel. Kerido televidentes, awe un bia mas un programa interesante yen di informashon. Un programa ku ta yuda nos komunidat boneriano pa pensa i ehersé su siguridat den tráfiko. Nos tabata tin señor Vieira, Roberto Vieira di Star Motors, nos patrosinante di nos programa Impulso Económico. Ami ta Hans Els y nos ta gradeci bo y nos ta spera bo bek den nos programa otro siman cu Dios ke. Impulso Ekonómiko ta un presentashon di Star Motors Bonaire.